Við ætlum aðeins að kíkja hérna á málið sem ég sagði ykkur frá með Hauk H. Ég var náttúrulega fékk hann í heimsókn fyrir ekki löngu síðan. Hér getum við séð á Spáni kínverskur ferðamaður sem lendir í því að hérna er aðili sem reynda að stela myndavélina. Hann tjókaði hann út, á honum tjókaði hann út. Hann er dreginn af lögreglunni. Sjáðu hvernig fólki bregst við. Hann klappar fyrir manninum sem að tjókaði þjófinn. Ok, maðurinn var ekki ákærður. Maðurinn fékk ekki dóm. Hann var ekkert reynt að eyðileggja líf hans fyrir þetta og gaurinn stal bara myndavélina hans. Á Íslandi gerist það að hann er bókstaflega að konfronta mann sem búið að misnota dóttur hans. Bara live. Og hvað gerir lögreglu? Og gaurinn ræðst á hann snýr hann niður og heldur hann. Og hvað gerist? Það er ekki klappað fyrir honum. Lögreglan reynir að henda á hann manndrápskæru. Saksóknarinn reynir að fá hann sekan fyrir manndráp og eyðileggja líf hans fyrir þetta. Hvernig getum við verið þarna sem samfélag? Hvað erum við að segja með þessu? Það sé verra að stoppa kynferðisbrotamann sem er staðinn að verki eða að halda hann, eða fremja kynferðisbrotið. Samkvæmt þessum ógeðslegu lúserum sem eru þarna í saksóknarembættinu og lögreglunni og allt þarna í þessu tilfelli. Samkvæmt þeim er miklu verra að stoppa mannin og halda honum. Mögulega velda honum skaða, hverjum var ekki sama á þetta kvikindi hefði drepist í höndunum á hann. Hann er staðinn að því að misnota nánast áfengisdauða dóttur hans. Hann grípur hann glóðvolgan og þegar hann ætlar að banna honum að fara, þá endar þetta svona. Ef að maðurinn hefði drepist í höndunum á honum, þá hefði heimurinn verið aðeins betri staður fyrir vikið. En í staðinn, þá er hent á hann manndrápsákæru, meðan við sjáum að í öðru löndum, þá er klappað fyrir gæjanum sem stoppaði gaurinn sem reyndi að stela töskuna hans, með nákvæmlega sömu aðferð. Lögreglan handtók hann ekki, þeir reyndi ekki að gera neitt mál úr þessu, þeir tóku þjófinn. Og ég held að þess allir sem að koma að málinu hans Hauks, þeir ættu að gjörsamlega sjá sóma sinn í að skamma sín. Ég er svo reiður að tala um þetta, ég verð að hætta núna.